Ukhrul ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯚꯣꯂꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 5ꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 45 ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯥꯁꯥꯠ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯖꯪꯒꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ Tu hi jan pung 8 vel ahitan, nisim tuni hi date 25 ahitan na. Nilhah lang pung 5 minute 40 val jep hiuva chu Tangkhul hon meithal ahin kap uvin, automatic jong ajaovin, kartus jong ajaovin, Chasat khosung vengsung mite ho hi in le lou beh thei louvin, hu in chung hihen lang in chung hijongle hiti chun ahin kap tauvin. Tua hi keiho hin bol ding imacha kasei kathei tapouvin. Ahijongle government lang thuchoi ho, vaihom hon thu le la suhthipna dinga chu thil jong hin ngaito nauvinte. Tua hi nute ho hita hi naosen, pate ho naosen hita hi kikipoh a genthei tah a kium ahin. Lungleng vai tah. Jan jong hi iti kakhosah diu ham kahepouvin. Tu le tu kadinmun hi hiche ahin. Chapang neocha cha ho jong hi hitia hi kium a gamlah tabang hita hi kaum jing u ahin. Hia hi gagel a hile Chasat lang mipite khankho ding hi igel a hile kala kumkum le Pathen in itaonau jong hi adonbut lou hitam ti jong hi akigel da jipon. Ahinla Pathen hi lungkhai khi sot, lungdi sot Pathen ahi ti.